Pada suatu pagi di hutan yang damai, seekor semut kecil berjalan di tepi sungai mencari makanan. Karena tergesa-gesa, ia terpeleset dan jatuh ke air. Semut itu panik, berusaha berenang, tapi arus terlalu deras. Dari atas pohon, seekor burung kecil melihat kejadian itu. Tanpa ragu, burung itu terbang rendah dan menjatuhkan sehelai daun besar ke air. Semut itu naik ke daun dan berhasil menyelamatkan diri. "Terima kasih, burung," kata semut dengan suara lemah. Burung tersenyum dan berkata, "Kita harus saling membantu di hutan ini." Beberapa hari kemudian, semut melihat seorang pemburu mengintai burung itu dengan senapan. Diam-diam, semut menggigit kaki si pemburu. Si pemburu terkejut dan senapannya meleset. Burung pun terbang menjauh. Selamat.